Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja añára de asé the circulation of the blood asé de, lou solasol goré de hálot. Tóile yiánor de asé part nombor 4 óibo de riya, 4 nombor part óibo de riya. Te eçé hoódde añárar uottú hoiyé de, supplying the whole body with its life blood e hoiyé. Tóile supply goré fura gaar mazé yiánor zindigir lou loiyóre, yáni heart-or zindigir lou loiyóre. Te yar bade ekkán hotá hoódde, paragraph mazé aiyóre, the heart, consequently, he continued, is the beginning of life. Yián mani, the heart is the beginning of life. Heart hoóde nan zindigir cúru. Manúic uggúattu heart nái, manúic íba de asé, íbar zindigi táibo né, mori zaibói de né. Tóile the heart is the beginning of life. Heart hoóde nan zindigir cúru. Consequently, hétolla, he continued, mani he told eriya, íte hoiyé. Zibá hábe asé, uá hárbe asé, íte ki hoiyé, hoiyé. Te ki hoiyé de, the heart is the beginning of life. Heart hoóde nan zindigir cúru. Consequently, hétolla, he continued, íte hoiyé, íte mani hárbe hoiyé de eriya. Heart hoóde zindigir cúru. Tóile kiyólla hoiyé de yián hoór? For, etolla ya. It is the heart, yián oi heart, oi dil, by whose virtue, ziyánor bálair zoriya, virtue mani bálai. Tóile yián oi dil, oi heart, ziyánor bálair zoriya and pulse, ar de asé háfar zoriya. Tóile yián de asé oi dil, ze dilor bálai edde ar háfar zoriya, yáni lorasorar zoriya, the blood is moved, lou hoóde nin lore, perfected, furafuri. Te buijjó niya? Tóile yiántu ala, it is the heart by whose virtue and pulse the blood is perfected eriya, move no goríyum de eriya. Yián oi dil, ze dilor bálai edde lorasorar zoriya, lou hoóde nin furafuri ki goré? Move goré de eriya, lorasora goré de eriya. Made apt, apt mani sóiyi, sóiyi. Made apt, sóiyi goré, sóiyi gorí bana. To nourish, falibólla, mani gaaré falibólla eriya. Tóile yiántu bála foribó ya. It is the heart, yián oi heart, oi dil, by whose virtue and pulse, ziyánor bálai edde, ziyánor lorasorar zoriya, the blood is made apt, louwóre goré sóiyi, to nourish, falibólla, mani gaaré falibólla eriya. And baade is preserved, baade ruké, sóole, from corruption, hosora bisorattu, and coagulation, ar joma ónottu. Tóile yiántu bála foribó ya. It is the heart, yián de asé oi heart, by whose virtue and pulse, ziyánor bálai edde, ziyánor háfar zoriya, lorasorar zoriya, the blood is, lou hoóde híine, preserved, sóole, from corruption, hosora bisorattu, and coagulation, ar joma ónottu. Hotá buijjó niya? Tóile añára ki faiyí de? Dil hoóde yián de asé zindigir cúru. Étolla bóli íte hoiyé, he continued mani he told, íte hoiyé. Kiyá heart hoóde yián oi heart, ziyánor bálai edde pulse-or zoriya, lorasorar zoriya, lou hoóde nin bála gorí sole, lou hoóde nin de asé furafuri sole, ar de asé sóiyi gorí de asé bana falibólla bóli. Ar de asé preserve from corruption and coagulation. De asé ar hosora bisorattu ruké, ar de asé joma ónottu ruké. And, en hoiyóre hotá arekkán boyan gorédde laiya. And baade is indeed the foundation of life. Yián de asé foundation zindigir, mani zindigir cúru. Tóile honnán? The heart is indeed, the heart asé diya, the heart is, yián loi taalluk hoté kuwariya. The heart is indeed, Heart hoóde nan cubá sára, miyal sára, the foundation of life, zindegir foundation. Ziyán insánor gaa bútore ze ekkán heart hoóira, heart yían de asé zindegir foundation cubá sára. Aró ki hoór? The source of all action, fottí hamor source, mani source hoóde ki hoóre? Ziín hamor ki asé uá, gujja asé, íinoré hoóde yá. Tóile the source of all action, action hoóde ham eri, lorasorá eri. Tóile fottí hamor source, tóile ki? Ehón yíanttú fara foribó ekkuwar yá. The heart, yá, the heart source all of action area. The heart is source of all action, all action. Dil ziyán asé, heart, insánor heart ziyán asé, nan fottí hamor gujja. Tóile ki hoiyé de? Heart ziyán asé, nan cubá sára zindegir foundation, zindegir cúru. Ar de asé fottí actionor de asé source, fottí hamor gujja yó. Yar ekkán hotá boyan goróra. The idea of the circulation of the blood. Ziyán lou solasol goré de, ziyán lou solasol goré de, ziyán niki idea asé, yá thinking ziyán asé, báfa ar yá. The idea of the circulation of the blood. Louwar circulation ziyán asé, lou solasol gorár ziyán báfa asé, idea asé, was, yían de asé accíl, so novel, beci noiya. Ki hoiyé de? The idea of the circulation of the blood, lou solasol gorár ziyán idea accíl, báfa accíl, was, yían accíl de, so novel, beci notún, and unheard of, ar de asé beci afúinna. Ki agor zobanar maincé de asé heartor mazé lou solasol goré hoódde nan nozanítou. Yá hábe zibá asé íte de asé heartor sombonde ziín de asé veins rok asé, iíne heartor mazé lou gólai der. Mane arteries ziín rok asé, iíne heartottú lou oinno mikká supply gorér. Yían de asé maincé nozanítou. Hétolla bóli hoódde ki, the idea of the circulation of the blood. Lou solasol gorár ziyán idea asé, thinking asé, yían was accíl so novel, beci notún, and unheard of, ar de asé beci afúinna. That ziyánoré hábe feared, hábe dhorail. Kiyór mazé dhorail de, that ki buli hoilé, all men would be against him. Somosto manúic ziín asé beggún ítar undú zaibói. Íte zodi maincóre zaiyóre hoódde óile yá, heartor mazé lou solasol goré. Veins hodin rok asé, iíne heartor mazé lou gólai de. Arteries hodin rok asé, iíne heartottú lou neelai de. Eén hoódde óile maincé taré ki goríbo? Théceraibó. Uçá añára zindigir mazé no fúni de hotá keén tui hoór aijja yá. Heartor mazé keéngori lou solasol, insánor gaa bútore heartor mazé keéngori lou solasol goríbo yá. Te ítar manúic beggún de asé ítar undú zaibói. Maincé hoóbo de nosole, íte hoóbo de sole. Kiyá íte maincóre de asé objection gorí de asé, observation gorí de asé ki gorí faibó, tuwai faibó. Maincóre siri de asé lou keéngori solasol goré, hontú hoçé za, iín de asé hábe tuwai faiyé. Tala age zettór mazé hotár nan beci ki no accíl, mochúr no accíl, unknown mikká accíl. Toi íte maincóre zaiyóre hotá yían hoódde óile maincé taré fol dhakibó. Yíanor mazé asé de ki óil, feared óil, dhorail. Te ki hoiyé de? That hábe feared, hábe dhorail, that kiyór mazé dhorail de hoilé, all men would be against him. Manúic beggún de asé ítar undú ói zaibói. Íte hoóbo de lou solasol goré, uttara hoóbo de nogoré, einla mazé eriya. Te moói beggún de asé ítar ki ói zaibói? Undá ói zaibói. Yet, tarfore yó, manúic beggún undá ói zailé goi yó, his observation, ítar ziyán observation asé uá, saá ziyán asé uá, biyaraimma maincóre de asé saitó de uá, siriyóre uá, e observation ziyán asé, ítar saá ziyán asé yíane told him, ítare hoiyé. Ítar observation ziyán maincóre dekbal goittó, saitó de uá, e saá yíane taré hoódde, it was true, yían sóiyi. Mane lou solasol goré de yían sóiyi. En baade, so hétolla, he cared little, íte forwa goijjé túra gorí. Yían mane íte no dhora túra gorí, en hoódde yá. Lou solasol goré de maincóre hotá yían hoilé manúic ítar undú ói zaibói goi. Kintu yet mane tarfore yó, his observation, ítar ziyán observation asé, saá ziyán asé uá, yíane told him, ítare hoiyé de, It was true, yián sóiyi. Mane lou solasol gorédde tar mone mone taré hoódde yián de sóiyi hoilé duriya. And so, ar étolla buli, he cared little. Íte túra gorí ki goijjé? Forwa goijjé, túra gorí de asé yíanor mazé dor homaiyé hotá ar yá. Tóile for kiyór mazé forwa goijjé yían hoódde yá. What men might say, maincé ki hoibó, about him, ítar babute. Íte zaiyóre lou solasol goré hoódde óile yíanor babute, tar cómbonde maincé ki hoibó de yíanor mazé, íte túra gorí ki goijjé? Forwa goijjé, túra gorí de asé yíanor mazé íte dor homaiyé. Ze uggúa mesal dera, zeilla the die is cast, zeilla sógularé mela mara za, eçé sókka gala diya, e sókka galar mazé zibá gula táke uá sógula, híbaré zeén mela mara za. Tóile sókka sógularé zeilla mela maille zeilla só uçé, só uçódde óile ende asé ki believable, zeilla biccác za, héndilla de asé ki za. Manúic ókkolor heart or mazé lou solasol goré hoódde yíanoré biccác za. Ar tuñí sókkar mazé sógula eggúa maijjó, íba óito fare tin uçíbo otóba só uçíbo. Tui yá yó heart or mazé lou solasol goré hoódde kessú maincé biccác goríbo, otóba kessú maincé biccác nogoríbo, e hotá ar yá. Ín tin báfi bade he wrote, íte leikké. Kiyór leikké de? Yián leikké de hotá yá. En bade, my trust is, añár biccác ziyán asé nan, in my love, añár adoror mazé. Tóile kiyór biccác? Of truth, sóiyir. Mane añí hotá hoódde yián sóiyi, golot noó, tar íte yián hoitó sairó diya. My trust is in my love, añár biccác ziyán asé nan añár adoror mazé, of truth, sóiyi. Otóba truth foille foro na né? Yá paragraph eggúar mazé aiyóre hotá hoódde ziín de asé, veins edde arteries rok ziín asé uín bicí siyon. Bicí hoilé bicí siyon, surottú aró siyon. Híin de asé hé zobanor mazé no zane. Rok ín hontú hoikká hoikká giyé de yían tará siní no fare. Kiyá powerful de asé microscope no accíl. Powerful de asé cókticali zurmi no accíl. Étolla de asé tará ín siní no fare. E zobanor mazé ekkán hotá yían, yían ó boyan gorédde yá. Because powerful microscopes were unknown. Known mani mocuhúr, zana ar yá. Unknown mani gairi mocuhúr, ozana. Tóile because ittar no buijjúm. Powerful microscopes were unknown. Cókticali zurmi accíl unknown, gaire mocuhúr, yían mani mocuhúr no accíl. Cókticali ziín de asé zurmi asé uá, añárar hospitalor mazé guri guri fuk saá de hodún zurmi nai, sogór mazé engori diyóre saá diya, sada mikká ba microscope. E cókticali ziín powerful de asé microscope asé, were accíl de unknown, gaire mocuhúr. Yían mani cókticali microscope gaire mocuhúr accíl de, because hétolla. Ki hoiyé de ala? Because mani yíantu hétolla. Because powerful microscopes were unknown. Cókticali microscope de asé gaire mocuhúr accíl de yíanolla buli, at this time, hé thaimor mazé. Hé thaimor mazé mani háber thaimor mazé. Zeétte hábe manúic ókkolore siri miri, siri tiri saár uá, hé thaim yíanor mazé one detail was a mystery. Ekkán de asé detail, ekkán cizor detail accíl lukaiya to Harvey, Harvey rikká. Tóile Harvey rikká de asé ekkán ciz lukaiya accíl. Mani de asé arteries rokóttu keéngorí veins rokór mazé lou za, veins rokóttu keéngorí asé arteries rokór mazé de asé lou za, yían de asé te zani no fare de hotá yá. Kiyá powerful de asé microscope no accíl de yíanolla buli uá. Tóile powerful de asé microscope no accíl de yíanolla buli ekkán detail, ekkán cizor detail yían taráttu ki accíl? E Harvey hoódde ttu unknown accíl. Te no zane de eriya. Tóile ki hoiyé de yíantu, at this time, hé thaimor mazé, one detail, ekkán detail, ekkán cizor de asé detail, was accíl, a mystery, lukaiya. Gaire mocuhúr accíl de, zana no accíl de eriya. To Harvey, Harvey rikká. Yían ki ala hoiyé de ra? He did not know, íte no zane. Mani íte no zainto e hotá yá. How, keéngoríyoré, the blood passed, lou hoóde nin sole, lou hoóde nin soillé, from the arteries, arteries rok hodin nái uá, híinottú lou hoóde nin keéngorí soillé, to the veins, veins hoódde rokor mazé. Tóile arteries rokóttu asé veins hoódde rok híinor mazé lou keéngorí soillé de nan, híte no zane. Kiyá powerful de asé microscope no accíl de uá. Tóile de asé añára ekkán yá hotá buzí farir de. Añára uore foijjí de, de asé hotá fai de. Veins rok hoódine Háthor mazé lou féla, ala háthottu arteries rok hoódde ki goré yá? Louwóre bair gorí sára gaar mazé foóñsa. Tóile hotá yiántu añára buzí farir de, arteries rok ziín asé, ziín de asé lou háthottu nelai féle. Ala nelaiyóre zila bíne háthor mazé lou góla, arteries e bair goré. Ar matta gúri garí de asé fakká zaiyóre arteries rokóttu veins rokor mazé lou foóñse goiya. Abar háthor mazé féla. Tóile ín de asé uggúa sáikolor dhoilla, gulguilla, pungzilla asé, yían de lou ín kengóri táke, eçé gaar bútore fakkat táke. Hotá buzí faijjó niya? Te ki hoiyé de, he did not know, íte no zane, how, kengóriyoré, the blood passed, lou hoóde nin soillé, from the arteries, arteries rok ókkolottu, to the veins, veinor ikká. On its way back, e wapes zade yíanor rastar uore, its mani lou ína. E lou hín de asé wapes zonor uore, rastar uore, to the heart, dilor ikká. Tóile háthor ikká wapes zade ziyán rasta asé yá, arteries rokóttu veinor mazé, zela veinottu háthor mazé wapes zade uá, híyan de asé tattú gairi mochúr accíl, tattú yían zana no accíl. Tóile it is now, ehón, known, zana asé. Ehón mani e zobanar mazé zana asé. Arteries rokóttu lou veinot za, veinottu abar háthot za, háthottu abar arteries za. Ín de asé, it is now mani ehón mani e zobanar mazé known, zana asé. Kiyá? E zobanar mazé powerful microscope de asé añárattu asé, étolla bóli añára zani. Hotá buzí faijjó niya? Tóile alada asé, ziín arteries rokóttu veinor mazé lou zaiya, ínore de asé kiyal hoór, that, kiyóre zana asé de hoilé, tiny branches of the arteries, arteries rok ókkolor sóñço sóñço dhéila, branch hoóde kiyóre dhéilar uá, ahírittú s diyóre plural banai diyé no, tiny hoóde gura. Tiny branches of the arteries, arteries rok ókkolor gura gura dhéila. Called, ze gura gura dhéila ókkolóre hoówa za, dhaha za, capillaries, capillaries buli hoiyóre. Tóile ala arteries rokóttu siyón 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 rok asé. Híinore ki hoó? Capillaries buli hoó de eriya. Ín hoilé yían hora. Too small, beci gura, to be seen, dekónor mazé. E rok híinore dekónor mazé beci gura. With the naked eye, lenda suk loiyóre. Lenda suk mani uidda suk eriya. Uidda suk loiyóre de asé rok híinore dekónor mazé beci gura. Tóile microscope sára dekí no fare. Tóile e zobanar mazé cokticali microscope no accíl. Tóile taráttu hotát no ki accíl de uá? Zana accíl de uá. Ala arteries rok ókkolór ziín dhéila faittí siyón siyón uá, íne keéngori de? Carry, loiza, pure blood, foriskar loure, saf sutora loure loiza, from the arteries, arteries rokóttu, to all the tissues, fottí kiyór ikká, tissue r ikká, and organ, ar de asé hissar ikká, part or ikká, of the body, gaar. Tóile tissues hoóde kiyóre, añára ziín muk kusí, át kusí tissue asé de ínore hoó de eriya. Tóile entú tissues hoóde kiyóre hoó faro né? O gaar de asé oi zaga, ze zagar mazé lou foóñsaile manúic baré, manúic de asé falana ó, nourish ó, héilla zagar iántu de asé tissues estemal goijjé de yá. Organ hoóde kiyóre, gaar hissá eriya, part. Tóile ki hoiyé de, arteries rok ókkol ziín dhéila ókkol asé siyón siyón, íne keéngori de bóle, carry, loiza, pure blood, saf sutora loure, from the arteries, arteries rok ókkolóttu loiza, hoikká loiza de, to all the tissues, fottí tissue r ikká, mani zeçé lou foóñsaile gaa baré héilla fottí zagar mazé, and organ of the body, gaar de asé fottí hissar ikká, gaar de asé fottí tissues or ikká eriya. These capillaries also gather, e capillaries hoóde yá, arteries or dhéila eriya, ziín cem faittúa, híin eriya. These capillaries also gather, capillaries hoóde rok híin de asé aró zoma goré, mani capillaries rok hoóde híin yó zoma goré, from the body, gaattu, impurities, hosorare. Tóile gaattu ín rok híin kiyóre zoma goré bóle? Impurities ore zoma goré, hosorare zoma goré. Which are carried, ze hosoragínore loiza, into the veins, veins rokor ikká. And so, ar étolla bóli, back to the heart, wapes za heart or ikká. Hotá buzí faijjó niya? The impure blood, tóile the impure blood, ziín hosora lou asé uá, returned, ín de asé wapes ó, to the right auricle, den dhákor auricle or ikká. Tóile right auricle haré hoó de? Ziyán heart or mazé añáráttu sairgúa ki asé yá? Cavities asé, gará asé. Tóile uoror diní garáre hoó de auricle, lamar diní garáre hoó de ventricle. Tóile ala dendha gorí ibáre hoó de right ventricle, right auricle, bandha gorí ibáre hoó de left auricle. Ala lamattú dúa gará asé, dúa zinoré ventricle hoó. Tóile bandha gorí ibáre ki hoó? Left ventricle, dendha gorí ibáre asé ki hoó? Right ventricle hoó de eriya. Tóile yá ki hoiyé de? The impure blood returned, impure hosra louz asín wafes ó to the right auricle. Dendhakor auricle, mani uoror dendhakor gará zibá asé héçe loi za de eriya. Is passed, baade sole, into the right ventricle, dendhakor ventricle ikká. Tóile añára ki buzí faijjí de ala? Hosra louz iín asé, iín de asé wafes ó right auricle ikká, mani uoror dendhakor garár ikká. Ala uoror dendhakor garáttu pass loriyóre hoikká aiyé into the right ventricle. Lamar zibá dendhakor gará asé yá éçe fore. Tóile uoror kúñdattú, uoror zibá dendhakor heart or mazé zibá uoror dendhakottú ki asé? Kúñda asé, íbattú fori lamar zibá dendhakor ki asé, ventricle asé, gará híbat mazé fore de no, añára ene buzí faijjí ala yá. Ar tuáñra uore giya ze nokcá diyan mazé sai faribá, sói gorí ar bála goríba. And so, ar etolla buli, by way, mani by the way eriya, by way of the pulmonary artery, pulmonary artery zoriya, to the lungs, fecor ikká. Yián mani pulmonary artery zibá asé, íbar zoriya fecor mazé za. Tóile yá right ventricle ottú yá, right ventricle ottú pulmonary artery zibá asé uá, rok zibá asé yá, íbar zoriya to the lungs, fecor ikká za. Tóile yá hosra louz zin asé, tóile ala fecor ki fadde yá? Zin hosra louz asé, añáráttu gaar mazé zin fadde yá. Tóile hosra louz híinor de asé right auricle ottú right ventricle or mazé féla. Ala right ventricle ottú pulmonary artery zoriya fecor mazé ki goré? Foóñsai de louz híin. Here, eçé, eçé mani fecor mazé eriya. It pass, ín lore, louz ín de asé sole. Into all, into the capillaries, capillaries or ikká. Spread, ze capillaries hoó de rok ín fúli giyé goi. Through the lungs, fecor bái. Tóile eçé fecor mazé rok no de fara. E rok ín eçé sói mazé gura no fadde eriya. Siyon, siyon, siyon de laiya. Ína. Ínar sombonde hotá hoó de laiya. Tóile ki hoiyé de? Hoçé giyé hotá? Tóile here mani eçé, mani fecottú it passes, ín lore, into the capillaries, capillaries rok asé de ikká eriya. Spread, ze capillaries rok hoó de ín fúli giyé goi, through the lungs, fecor bái, mani fecor mazé rok ín fúli giyé de yá. And baade, is purified, ínoré sáf gora za. Tóile yá right auricle or mazé hosra louz ín zai baade right ventricle or mazé fore. Ala right ventricle ottú pulmonary artery zoriya fecor mazé za. Ala fecor mazé zaiyóre capillaries zin rok asé uá fúli giyé goi de uá héçe zaiya. Tóile rok híinor mazé zaiyóre ki goré? Is purified, louz híinoré sáf gora za. Ki loi sáf goré? By the oxygen breathed, niyacor oxygen or zoriya. Añára ze niyac tani uá, e niyacor oxygen zibá añára niyac loiya, híbar zoriya louz híinoré sáf gora za. In through the windpipe eriya, nakor fóñça bái. Wind hoó de boiyar, pipe hoó de fandhúgor hoó de, nolor hoó de eriya. Tóile boiyar nol bái mani nak bái eriya. Tóile añára ze niyac ún de asé nakor fóñça bái loi, nak bái loi, hé oxygen híbar zoriya louz híinoré ki gora za? Sáf gora za. Then baade it pass, híin lore, sáf táf gorí baade uá, it mani louz híin eriya. It passes, louz híin lore, through the pulmonary vein, zibá pulmonary rok asé uá híba bái. Hoikká sole de? Into the left auricle, uoror bam dhákor kiyór ikká? Garár ikká, of the heart eriya, heart or. Heart or zibá left auricle asé uá, bam dhákor gará asé uottú, híbar mazé foóñse goi. Buijjó niya? Tóile and baade, so hétolla buli, the flow of blood, lou báa ziyán asé nan, louwar báa ziyán asé nan, goes on, jari táke, gulgula mulgula eriya, always in a cycle, Uggúa sáikolor dhoilla, uggúa gulgulla fungor dhoilla. Zeéilla gulgulla fungor mazé lou gúri gúri yiántu yiót, yiántu yiót, ódor mazé fakká táke uá, giyai faiyé fon, dhiya búte faiyé fon, añárar hotár mazé. Héilla de asé, lou yíno de asé keéngoré, sáikolor dhoilla uggúa fungor mazé uggúa gulgulla cokólor mazé lou yín fakká táke. As, zendilla, first, foila cúrur mazé, demonstrated, mane explanation eriya, boyan goijjé, by Habe, Haber zoriya. Ziyán de asé foila cúrur mazé Habe ki goijjé? Demonstrated, explanation goijjé, mane boyan goijjé. Buzí faijjó niya? From pioneers of medicine, dhaktori hamor zará cúru asé ítarar torfóttu, by John Walton, eriya zar nam John Walton and McNichol. Tóile zará dhaktori hamor cúrur mazé accíla, John Walton hoódde, McNichol hoódde, ítarar zoriya de asé ín lella sáf giyói deri hotá, ín de asé baire de hoódde. Yián fora no foribó. Toi acá gorí de bái onekkol buzí faijjó buli. Aijja de asé the circulation of the blood de asé history yián fúrai giyé goi. Beci doro yián de asé dhaktori elóm hísafe. Toi etolla gorí añáráttu hom hom gorí fora foijjé. Toi incáallah acá gorí de buzí faijjó buli, zodi ba buzí no faro de óile fottí zone de asé añáre WhatsApp ot message diya de óile onoráre incáallah cíkai diya zaibo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.